E persona Pedro. Tekstonan pa e siman aki ta bira Lukas 5, 1 te ku 11, Mateo 16, 13 te ku 17, Mateo 14, 22 te ku 33, Lukas 22, 31 te ku 34, 54 te ku 62, Galationan 2, 9, 11 te ku 14. Awor a sosodé ku miéntras ku e multitut tabata pusha bin para tur rònt di dje i tabata skucha e palabra di Dios, e mes tabata para kantu di e lago di Genesarèt. I el a mira dos boto kantu di e lago, i e piskadónan a sali for di nan i tabata labando nan redanan. I el a bai den un di e botonan, esun di Simon, i a pidiele pa hala un poko for di kantu, i el a sinta i a kuminsá siña e multitut for di den e boto. I ora ku el a kaba di papia, el a bisa Simon, Bai kaminda tin awa hundu i tira boso redanan pa boso kohe piská. I Simon a kontestá i a bisa, Maestro, nos a traha duru henter anochi i no a kohe nada, ma riba bo palabra lo mi tira mi redanan. I ora nan a hasi esaki, nan a kohe un kantidat grandi di piská, i nan redanan a kuminsá kibra. I nan a hasi seña na e otro kompañeronan den e otro botonan pa bini i yuda nan. I nan a bini i a yena tur dos boto, asina ku nan a kuminsá senk. Ma ora Simon Pedro a mira esaki, el a tira su kulpa abou na pia di Hesus, bisando, Bai for di mi, pasobra mi ta un hende pekaminoso, o Señor. Pasobra tantu e komo tur esnan ku tabata huntu kuné a keda masha strañá di e kantidat di piská, i meskos tambe Santiago i Huan, yu hòmber di Zebedeo, kende tabata kompañero di Simon. I Hesus a bisa Simon, No tene miedu, for di awor aki lo bo ta piskadó di hende. I ora nan a trese nan botonan na tera, nan a laga tur kos i a siguié. Mateo dieseis diestres Awor, ora Hesus a bini den e distrito di Sesarea di Filipo, el a puntra su disipelnan, bisando, Ta kende e hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? I nan a kontestá, Algun ta bisa Huan Boutista, otro Elias, i otronan Jeremias òf un di e profetanan. El a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? I Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta e Kristu, Yu di e Dios bibu. Hesus a kontestá i a bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Yonas, pasobra no ta karni ni sanger a revelá esaki na bo, sino ta mi Tata ku ta den shelu. Mateo 14, 22, I mes ora, Hesus a manda su disipelnan bai den e boto i a bai su dilanti na e otro banda, miéntras ku e tabata manda e multitut bai, i despues ku el a manda e multitut bai, e so a subi bai riba selu pa hasi orashon. I ora nochi a sera, e tabata su so ayanan, ma e boto tabata meimei di laman, i e olanan tabata sut'é, pasobra bientu tabata kontrari. I den e di kuater guarda di anochi, Hesus a bin serka nan, kanando riba laman. I ora ku e disipelnan a mir'é ta kana riba laman, nan a spanta, bisando, Ta un spiritu! I nan a grita di miedu. Ma mes ora Hesus a papia ku nan, bisando, Tene kurashi, ta ami, no tene miedu. I Pedro a kontestá, bisando, Señor, si ta abo, ordená mi bin serka bo riba awa. I el a bis'é, Bin! I Pedro a sali for di e boto i a kamna riba awa i a bai serka Hesus. Ma notando e bientu fuerte, el a haña miedu, i ora ku el a kuminsá senk, el a grita bisando, Señor, salba mi! I mes ora Hesus a saka man, gar'é i a bis'é, O, abo, hòmber di poko fe, pakiko bo ta duda? I ora nan a bai den e boto, bientu a stòp di supla. I esnan ku tabata den e boto a ador'é, bisando, Di bèrdat bo ta e Yu di Dios. Lukas 22, 31, Simon, Simon, mira, Satanas a pidi pèrmit pa sefta boso manera trigu, ma ami a hasi orashon pa bo, pa bo fe no faya bo, i abo, una bes ku bo ta kombertí, fortalesé bo rumannan. I el a bis'é, Señor, ku bo mi ta dispuesto pa no solamente bai prizòn, ma pa muri tambe. I el a bis'é, Pedro, mi ta bisa bo, Gai lo no kanta awe promé ku bo nenga mi tres biaha ku bo no konosé mi. Lukas 22, 54 I despues di a arest'é, i nan a bai kuné i a hib'é na kas di su sumo saserdote, i Pedro tabata sigui nan na un distansia. I ora nan a sende un kandela meimei di e plenchi i a sinta huntu, Pedro a bai sinta meimei di nan. I un sirbidó muhé ku a mir'é sintá den e klaridat di e kandela a wak e bon i a bisa, E hòmber aki tambe tabata huntu kuné. Ma Pedro a nenga esaki, bisando, Muhé, mi no konos'é. I un ratu despues, un otro a mir'é i a bisa, Bo tambe ta un di nan. Ma Pedro a bisa, Hòmber, no ta bèrdat. I mas o ménos un ora despues, un otro hòmber a insistí, bisando, Sigur, sigur, e hòmber aki tambe tabata huntu kuné, pasobra e tambe ta un galileo. Ma Pedro a bis'é, Hòmber, mi no sa kiko bo ta papia. I mes ora, miéntras ku e tabata papia ainda, un gai a kanta, i Señor a trei wak Pedro. I Pedro a kòrda e palabra di Señor, kon el a bis'é, Promé ku gai kanta awe lo bo nenga mi tres biaha. Lukas 22, 6, 2, I Pedro a bai pafó i a yora amargamente. Galatio 2, 9, I ora Santiago, Sefan i Juan, kende a wòrdu konsiderá di ta pilarnan, a rekonosé e grasia ku a wòrdu duná na mi, nan a duna ami i Barnabas e man drechi di komunion, pa nos bai serka e paganonan i nan serka esnan sirkunsidá. Galationan 2, 11. Ma ora Pedro a bin Antiokia, mi a oponé abiertamente, pasobra e tabata robes, pasobra promé ku e binida di algun hende di parti di Santiago, e tabata tin kustumber di kome ku e paganonan. Ma ora nan a bini, el a kuminsá retirá i distansiá su mes pa medio di esnan ku tabata di sirkumsidashon, i e restu di e hudiunan a uni nan mes kuné den hipokresia, ku a resultá ku asta Barnabas a wòrdu desviá dor di nan hipokresia. Ma ora mi a mira ku nan no tabata franko tokante di e bèrdat di e evangelio, mi a bisa Pedro den Presensia di tur hende. Si abo, siendo hudiu, ta biba manera e paganonan i no manera e hudiunan, dikon bo ta obligá e paganonan pa biba manera hudiu? Nos teksto di memoria nos ta hañ'é den Mateo 14, 30 i 31. Ma notando e bientu fuerte el a haña miedu, i ora ku el a kuminsá senk, el a grita, bisando, Señor, salba mi! I mes ora Hesus a saka su man i a gar'é i a bis'é, O abo, hende di poko fe, pakiko bo ta duda? Pedro ta e outor di dos buki, Unu i Dos Pedro, ku ta karga su nòmber. E tabata un di e siguidónan di Hesus i el a permanesé ku Hesus durante di Señor su ministerio akinan i e tabata un di e promé disipelnan ku a mira e tumba bashí. Komo resultado, Pedro tabata riku na eksperensia for di kua, inspirá pa spiritu santu, e por a saka informashonnan pa skirbi e poderoso kartanan aki. 2 Pedro 1 dieseis, Pasobra nos no a sigui fábulanan trahá ku astusia ora nos a hasi konosí na boso e poder di binida di nos Señor Jesucristo, ma nos tabata testigu ku a mira Su Mahestat ku nos mes wowonan. Pedro ta bin dilanti den e Evangelionan, revelando tantu su triunfonan i frakasonan. E tabata e bosero no usual di e disipelnan den nan interakshonnan ku Hesus. Despues di e resurekshon i aseshon, Pedro a bira un prominente lider di e promé iglesia. E buki di Echo ta papia tokante di dje, e buki di Galationan tambe. Mas importante ainda, Pedro tabata sa kiko ta nifiká pa kometé erornan, pa ser pordoná i pa avanse den fe i humildat. Eksperensiando nan personalmente e grasia di Dios, e ta keda un bos poderoso pa nos tur ku tambe mester eksperensiá e mesun grasia ei.